horas madihita saluhutna martangiang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung. Mauliate madi saluhut kapabahinamu di tunga-tunga ningulu nami sahatu pertikyanon. Noeng Tuhan apala ditikyon neng tangihon nami mahatam. Marsaringar may di tunga-tunga ningulu nami. Jala mangilik kami tuho sesi sama dusa pangalasyon nami. Ola mangasahon Yesus Kristus anakmu na sasadai. Martangyak kami tuho. Amen. Hatani dibata dihita di bagasan tikyon. Imana tersurat di buku Pesalmen bidu 10 ayat 1 sahatu ayat 6. Songonon ma didok disi. Tangi yang ni sidapi. Say tangi mahasitongan. Ale Jehovah. Tangihon ma alu-alukon. Say tarehom mapinggolmu tutangyakon sian bibir nasomar pangasi. Say dapotan uhum maaw siya bohim. Say ditatak matam mahasitongan. Nunga didodohoro haki. Ditikirho bornginay. Dilalaho doaw. Hape dang adong jupako. Hupopangi doa kapikiraku. Asa unang mga laosi pamangaku. Say marjaga doaw dilaka-laka ni jolma si pangarupa. Dia kapabahinan ni jolma dopa hata ni pamangamu. Say diihut-ihut laka-lakaku doa kabugasmu. Dang mauraur pangalakaku. Say hodo hupa jow-jow. Ay dialusi hodo au. Ale debata. Say tarehom mapinggolmu tuau. Tangihon mahatakon. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon, ditangihod debatado jow-jow ni partigor. Akadongan sa porsiaon adong do tiki dihita hape tangis manang tarilu dohot marlas ni roha. Adong do tiki na muse maredde dohot martangiang tu debata. Molo tapar rohahon bidu 10 ayat 1 sahatu ayat onomon. Tiki na martangiang masih dapi dison. Martangiang tu Jehovah ibana. Di pakilalahon ibana hati hai na adong akaparjahat na nang mangago ibana. Say di mata-matahon mangopason ibana tutano. Tudoson babiak na nang manoro. Dohot songon anak ni babiak na mangonggop diaropan akka musunai tu si Dapit. Say diluba aka musuna naso manada asini rohai ibana. Ihuk ni muse diboto si Dapit do aka musuna naung mardos ni roha lau mangagohon ibana. Jala dirajumi ibana dodang tolak gogo na sabing maradopon aka siulahon hazahatoni. Napi nabotohon ni si Dapit tu Jehovah diturpukon boy dodohonon. Na marhadomu at taringot na masa di buku sada Samuel bidu 10 ayat 6 sahatu 20. Disurato do disi taringot na mangiburu do si Saul mida si Dapit. Say dilele do ibana asa agohonon ni Raja Saul hosana. Jala di buku sada Samuel bidu 10 sia sahatu bidu 25. Bodo muse tabereng taringot na niadopan ni si Dapit. Ala ni pangiburuon ni Raja Saul. Hinorhon ni imar suru akasuruat do Raja Saul lau manakap si Dapit asa bunonna. Akadongan sa porsiaon. Imana boy tabereng na niadopan ni si Dapit. Jala omma mabay si Dapit mangalului uhum na sitong. Jala mangido do ibana di bagasan tangyang nai asa diurupi Jehovah. Modo taparroahon ayat 1 sahatu ayat 5 di bagasan turpukon. Ima taringot isi ni roha parbagason na pinasaha ni si Dapit tu adopan ni Jehovah di bagasan botor ni roha. Na mangihu muse say hira songon na diadopan ni paruhuman ni debatado si Dapit hati hai mangaluhon na di bagasan rohanay. Jala porseado ibana Tuhan debata uboto sa hasitongan ni naniulana. Si Dapiton sahalak na somarsala do di napabotohon alu-alunay tu uhum ni Jehovah.
ima asa diramoti ibana sian akka musuna. Sai dilelei do ibana suada salah nabi nahenna. Maradopon akka nama musui ibana. Alani itar goar do sidapiton halak partigor. Buasa di do ibana halak partigor. Dia esada sahat tuai 5 boy mata parrohahon hatoranganna. Dia esadai didok sai tangihom malu-alukon. Sai tarehom ma pinggolmu tu tangyakon sian bibir na somar pangasi. Ahanan idok nadang marpangasi. Imadang margabus manang tidak menipu. Dayak 2 pangiduan na muse. Sai dapotan uhum maaw siya bohim. Sai ditatak mata mahasitongan. Na nidok na siya Tuhan maro uhum na sitong tu ibana. Jala makirim do ibana asa dibereng Tuhan hasitongan ni pangulaon na. Ala di boto Jehovah do saluhut na masa dang boy debata digabusi. Jala mata ni debata na torangi mana kasih saluhut na aka parulaon ni jolma. Ayat tolui madok molo sidapi takas do ditada debata manang ise ibana. Adi dok do disinunga di dodo horo haki ditikir hobor nginnai. Dilala hodo au hapedang adong jupako. Hupo pangi do akka pikiraku asa unang mangalaosi pamangaku. Nanaing ni dok ni sidapi tu debata di bagasa tangyang nai. Dia mahuroa Tuhan na salah hubain. Nunga dibere ko hadiriokon. Dia mahuroa Tuhan bosir na ubay songonon posana huilala di ngolukon. Tung dia mahuroa Tuhan parulauku na sositong. Sai marjaga doau di laka-laka ni jol masih pangarupa. Dia kapabainan ni jol madopak hata ni pamangammu. Sai diihut-ihut laka-lakaku do aka bogasmu. Dang mauraur pangalaka-lakaku. Didok sidapi do tu debata songoni di tangyang nai. Boy tabereng di ayat 4 dot ayat 5. Jalan nanang dohonon na tu debata buasa tung songoni pabainan na sidai tuau hape suadok salahku Tuhan. Jala molo tarimangi sian aka padohan ni tangyang ni sidapiton. Sasitong na di bagasan ngok-ngok ni roha do tangyang nao di pasahat tu debata. Akadongan sa porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Sian naik sada sahat tuai 5 patuduhon na sahalak partigor do si David. Sahalak partigor na jauh-jauh tu debata. Hataridaan ni na say jauh-jauh ibana tu debata. Dipatakas do di ayat onomi. Didok songono disi. Say hodo hupa jauh-jauh. Ay dialusi hodo au. Ale debata. Say tarehom ma pinggol mutu au. Tangihon ma hatakon. Patuduhon na say marsigatung do si David tu Jehovah. Marsihoho do ibana tu Jehovah. Di pardalanan ni ngoluna say Jehovah do di pajauh-jauh ibana. Jala di parhatopot ibana do Jehovah nang mangalusi ibana di akka jauh-jauh na. Jala makirim do ibana say tarehonon ni debata do pinggolna do pa ibana do tangihonon na hatana. Songoni mana ni do na marek Saudi lapatan na. Say tangihom masuaraku ale Jehovah molo jauh-jauh au. Asima roham mida au. Jala alusi au. Tarsurat di Psalme 27 ayat 7. Jala hita akahalak na porsea marhiti hatani Tuhanon. Nanaing dohonon na tuhita ikon boy do hita marek Saudi di tonga-tonga ni ngolutta. Pajauh-jauh Jehovah asa anggia ditangiho suarata. Marpakirimon na say tangihonon na dohita di bagasa kasitongata. Na mangihut muse marhiti hatani Tuhanon adong 2 na boy si parrohanota. Na parjolo hasitonga do diulah si David. Na paduahon pardangolan na niadopan ni si David sian akan na mamusui ibana ala sitong do ibana mangulahon lomoni rohani debata. Nanang si dohonon na tuhita. Mangulahon na sitong dadagabi suadong alona. Alay pos ni roha dihita dilabukta do Tuhan debata. Na tape borat syayota ala ni akka parulautta na sitong. Ikon ngolu na tigor mangulutta. Unang marjahati.
ikon bogas ni debatama tai huto di pardalanan ni ngolu taon. Jala taingot ma. Sai tangi honon ni debatado tangyang ni akapar tigor. Na padauho kazahato di ngoluna. Jala na totong manangihon na nido ni debata doho mangulahosa di tonga-tonga ni ngoluna. Nang pedi bagasa kaporsuho kita ala na pambahinat taho Bartulomo ni rohan debata. Pos maruhata Tuhan debata say totong do madongani hita. Jala say tangi honon na do jujuta dohot alu-aluta. Amin martangyang mahita. Adi Tuhan debata maulate situtu mahupasatra nami tuho. Disude asi dohot dengan ibasam na kusalo hami di tonga-tonga ni ngulu nami satu partikianon. Nungabi takasu tangiho kami hatami. Nagabi buhal di partodion nami. Marurak jala marparbui may Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Sesama Tuhan dosa pangalason nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.